mhlawumbi Khiwa ngela xesha uhleli kule meko kwenzeka ntoni uyanethwa zimvula uyayiripota imeko ubumo bayo uyenzile loo nto Ndiyenzile loo nto ndisithi mabazofota apha yonke le nto yenzekayo. Yes. Uzithathe phi iinamba zam ngoba ndive sowundifowunela ndaba ngakuziba wandifowunela ndaba ngayeka ngenxa yento yoba kaloku umntu xa ekufowunela ungazi ukuthi inoba mhlawumbi i-information yoba akukhangela uyifumene phi wenze njani uzofumane mna Uba wawuthengisa amaqanda inamba yakho ndandinayo ngelo xesha. kuba ndandithengisa amaqanda amaqanda hey madoda zange ndiyilahle inamba yakho oko ndandinayo. Okay. Nangoku awuthengisa inkukhu ebutulo. Ya yintoni le ikwenze wabe ufowunela mna Hayi ndike ndancokola nomnye umfana ngaphaa ezantsi entsimbini ekuthiwa nguMabhuzayisi. Yeah. Uba yena wenza kanjani Oh. ukuze abe ufumana le shelter. Okay. Wathi wancedwa intombazane kaVusi. Ndathi ke okay yeza nabani indlu waxela uba yeza namaqabaza. Ndithi nazo iinamba zomntu ndaka ndimfowunele. Ndamfowunela ke khange kuphele ixesha lingana ndikufowunela. Inoba ibe yinyanga ndikufowunela. Nakuba kuze kubekho le shelter. Okay. Masibulele Khiwa. Sithi masobamba isandla into yokuba uphinde uyazi into yoba xa uhlala endaweni enje ume uyayibona ukhangela uncedo. So siyabulela futhi. Siyabulela kakhulu. Mhlawumbi Chezi ikhona into ngaku uyisho uasi ukhona wevusisizwe nawe from evusisizwe ukhona mhlawumbi ikhona into ngakho uyibhekise ebantwini boMzantsi Afrika bhuti ngesimo esijongene naso kwakunye unxenxa norhulumente into yokuba makenze imizamo ekutheni akhawulelane neengxaki zabantu futhi. Okay, yes mandibulele ke Mr. Maqabaza. Tata nathi sivuyisana nawe kakhulu ngento yokubana udeske wayifumana le nto le temporary shelter. Into yokuqala endingafuna uba